Učimo se nemščina. Tema lekcije: spalnica. Das Schlafzimmer. Spalnica. Das Bett. Postelja. Das Kissen. Blazina. Der Kissenbezug. Prevleka za blazino. Die Decke. Odeja. Das Bettlaken. Rjuha. Die Matratze. Vzmetnica. Die Bettdecke. Prešita odeja. Der Bettbezug. Prevleka za odejo. Der Bettrahmen. Okvir postelje. Das Kopfteil. Vzglavje. Der Nachttisch. Nočna omarica. Die Nachttischlampe. Nočna svetilka. Die Lampe. Svetilka. Der Wecker. Budilka. Der Kleiderschrank. Garderobna omara. Der Wandschrank. Gradna omara. Die Kommode. Komoda. Die Schublade. Predal. Der Spiegel. Ogledalo. Der Vorhang. Zavesa. Die Jalousien. Žaluzije. Der Teppich. Preproga. Der Teppichboden. Itison. Die Hausschuhe. Copati. Der Schlafanzug. Pižama. Der Kleiderbügel. Obešalnik. Der Wäschekorb. Koš za perilo. Die Tagesdecke. Posteljno pregrinjalo. Das Nachtlicht. Nočna lučka. Die Bettdecke. Das Schlafzimmer. Der Spiegel. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna,
Komter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.